l'enlèvement d'Européia. La montagne était bleue et la mer était rose. Du limpide horizon, dans l'air tout embaumé, l'aurore, fleur céleste et récemment éclose, semblait s'épanouir sur le monde charmé. Non moins rose que l'aube, au bord des vastes zones, les trois vierges, avec des rires ingénus, laissant sur leur épaule aérée leurs boucles blondes, se jouaient dans l'écume où brillaient leurs pieds nus. Le sein libre à demi du lin qui les protège, une lumière au cœur et l'innocence aux yeux, et la robe agrafée à leurs genoux de neige, elles allaient sans peur des hommes et des dieux. Voici qu'un grand taureau parut le long des côtes, grave et majestueux, ayant de larges flancs, une étoile enflammée entre ses cornes hautes, et des éclats de pourpre épars sur ses poils blancs. Le souffle ambroisien de ses naseaux splendides l'enveloppait parfois d'un nuage vermeil, tel que la vapeur d'or dont les époux cronides abritaient leur amour et leur divin sommeil. Il vint, et dans le sable où l'écume s'irise, se coucha, saluant d'un doux mugissement, le beau groupe immobile et muet de surprise, et caressa leurs pieds de son mufle fumant. Or, le voyant ainsi prosterné, l'une d'elles, dont l'œil étincelant reflétait le ciel bleu, plus jeune et la plus belle entre les trois si belles, s'assit sur ce taureau superbe comme un dieu. Tandis qu'elle riait dans sa naïve joie, lui, soudain se dressa sur ses jarrets de fer, et, rapide, emportant sa gracieuse proie, en quelques bonds fougueux s'élança dans la mer. Les deux autres, en pleurs, sur les algues marines, couraient, pâles, les bras étendus vers les flots, suppliaient tour à tour les puissances divines et nommaient leurs compagnes avec de longs sanglots. Celle-ci, voyant fuir le doux sol d'Hélénie, se lamentait, tremblante. « Où vas-tu, cher taureau? Pourquoi m'emportes-tu sur la houle infinie? Cruel, toi qui semblais si docile et si beau. Vois, la mer est stérile et n'a point de prairies, ni d'herbage odorant qui te puisse nourrir. Hélas, j'entends gémir mes compagnes chéries. Reviens, ne suis-je pas trop jeune pour mourir? » Mais lui nageait toujours vers l'horizon sans borne, refoulant du poitrail le poids des grandes eaux, sur qui resplendissait la pointe de ses cornes à travers le brouillard qu'exhalaient ses naseaux. Et quand la terre, au loin, se fut toute perdue, quand le silencieux espace oranien rayonna, seul, ardent, sur la glauque étendue, le divin taureau dit « Ô Vierge, ne crains rien. Je suis le roi des dieux, le cronier de lui-même, descendu de l'immense éther à tes genoux. Réjouis-toi plutôt, aux fleurs des lacs que j'aime, d'être immortel au bras de l'immortel époux. Viens, voici l'île sainte aux antres prophétiques, où tu célébreras ton hymen glorieux, et de toi sortiront des enfants héroïques, qui régiront la terre et deviendront des dieux.